mwatambulwa kumusanza kwesu walonko tuzumanana mulwendo lwesu akabuku ka Komena Mwanaangu Ubone Twaansi kabuku kakalembwa aba CH Kanchele mwiki yamana twakatalika kulanganya Cibalo 2 jaloncho tutimanihe mubuzuba bwa sunu pesi kuhumbuka kotaya ndi kukwatwa atukamuhibye kutekwa tukahwembwa yeya basango barakataya kambo kuti tomwambiri aoroni kuumwine mmoyo kaire kuti uli muhiuhi mwana kaingo itanda ambiri na mainga chira chisari muchirakataya ukomeha mwana unyina uhi chiponta atukamwambire nkambo ngo uhi mwana yebo nato ayandi kukwatwa ayo makani nsini wakamba monde pesa aoro na mainga wakabona kuti chakari kwamba mwehina chakari kabotu apopo bakapangana kuti buzo kwakari kutobera bakamubone vakakhala pasimbiri mwi kwakapa kumazuva novakamana arya azwida pasi chikolo aparo vakachokera kumanda mubuzo ambukwenawo awaro chiponta kafunga amudhabani kunyina ni vakachokerera kuchikolo kumazuva vakarikete mumapwa amulonga ngwena chipuyo khowakari kuchwera mbuli nyimbo chakari chilengwa chapo lyonse kumazuva apa pasankho vakari kupandikana kulya musaro wa pasimbi apa pasankho ponse vakari chisi pasimbi achikolo mbuli mbotwa hwakale chiponta wakwe wakali na mainga wa mudhabani wakali monde wakafunga wakali na chitenka nokuva kuti walo wakali kukhala kujwerya chikolo kukwiya vakali kuchita bhuku liye chisambomwe ponse obubuzo apasankho apa vakali tyompedwe kambo kakuti na mainga kulimbwa akapede kakapalyata chitakambo akanaka kakusika kuti kulimbapo chiponta musama wakaita kafunga wahamba chaya chilongwe wakahuwa chiponta ena musaulihi kuti ulya mwana na mainga ulali yeyeye wakapuya kafunga ihanjoveni chiponta ayamaka nambepo ndakaterera hena nkwali nchoveni wakapuya walo mudhabani ne nobasankwa nditabeji kunyina ncho ndihipe wakahuwa chiponta liyeyeye liyakalibbara apa pasankho ndiyo pakali kuperesha kwamba musimbi kuti ulada wamana yepo pakucha wakamba kafunga ino nyebo gunu wakamwambira wakapuya chiponta mbantu musama pesi ingatatuke ukuseka nkambo lyonse mbochipede kuti kambo kajatikiha muntu lyonse mukamwini ingatangu na kumwerepa wakamba mudhabani alo mkakalisi chikolo bayakukuthema mebo tikandiri ndime ingakambo akandakakaya wakamba mudhabani pesi novasankwa nje yakuti opo mbomwamba mbombupo ino chinga chamulesha usika kuchikolo lya mwana ninzi wakamba chiponta nakamana wakaindiri hakati basankwa ino ingandachita kuti swebo mwanamu chembere ngatwa kupha mano kambo ndendiswe katungu kamano wakamba kafunga chakuyandisisha machu chiponta inga wakwamba mbuli mwenzu tohikuti ndendiswe twambwa achisi chonse chamwa mihanjarika wakamba waro mudhabani amundikwasheka ibasaka ambo nkhako mwakahwakale wakamba chiponta kansyo ndime ingandazoka kaloko aningwenzi ino kubabuziya kuti tendimepe wakamba waro siyaka ntye nokuwa kuti makani wakaja nina akati amwenzi nina siyameja apa basankho apakazwa kusika kuzwa kunsi kurwizinko bakari kukhala ono bahali babo bakapora kuzwa kurwanje akupora kubusena okunkho bakajisi bamukowa abobo abaro basankwa aba bakari basichikolo mpona wa chikolo unyina no balombe oyu musankwa kuti atajenjeri uyakuire kukwatira muno mumunzi muzwide zidindi zitamuzi pesi nditakutyompi musankwa ndizaulanda ukauzumine buyo mulandu pereko hikuti nkukwata mazuva ano chikonda moyo mebo kuyokwata madimpwirimpwi amo muno ayasamba mumona omukuba ngurube sesoli wakamba mudhabani chakutwanga mbuli kuti walo wakaliide yebo nchoyerete kuchita nchechi wakataika kwambaula kafunga toyerete kwambaula anamainga kuzwa sunu pe buzwa bwarubeta yebo nkumukaya kuti tomuhi bakuzumanana kukubuya yebo ukababuhe kuti ino nyebo nomundibuya bobo hena mwakayinhwanga ndayafindeko kuti yakawakurusaka gata namani yako amba kafunga waro siyameja wakamunjira mukanwa mwenzi nyina kati uwe mwai balakwenna bazolwani nyoko gurubeta kunoli bantu bingiroko pawo bazoku nangatira kubuzya uzovukavukama
uwe utayinkiriri mumundindiri wabozoro nyogo bazokumbimuna logo nawo lasobana basango bonse bagari kusega kambo jakababotera jishobo ja musankwa abobo tibagabikira manu kuri nchagari kwamba nokuba uti gagari gambo gayaga ino musankwa mubuho oyo wakuti hena mwakayimwa ng'anda yafinde kuti yakawakulusaka wamba nzi wakabuha chiponda mwana wamuchembere oyu mubuho muyu mukapati wakatereka kwamba kafunga kumukaseka buli kuti muntu wakala amano kunyina ng'anda yakawakulusaka abobo bakwamba kuti tibakayimwa yebo gambe kuti mbubona mbubatakayimwa ayebo makani akumiha mbota abweni chiponda walo wakabona kuti mubuho oyu uyakumugwaya nokuba kuti eing'anda yambwa tanaka ihi arimu akarokulusaka tanaka kuhi wakari mumusinze choveni kambo kunyina nchakahi kuti inokulusaka oku kuli buti akaresi anene ingawo kuhiba buti kulusaka kaikuntukula mfungu akasikide nkuumagoye nibakaunkide kukuumabhola akoro nkukwena oku kumagoye wakakusiya twano nkambo chechakati chindi chakuyobona njanji achitimarwa nchichoka chinanalika ataratukulo basango bakakhala kabarya musalo limwe izuba lyakasika achibiriro khabera bakaandana nokuba bobo chiponda wakazumana nakuiya kube nyina mbuli mbwakerede kukaha mulandu siyana sulwe na siyana mabumba simano manji wakati mano ulawo kakwete pere kuboneka kuti chiponda akakasimyo tanaka kahi nje yakuti nakalikahi natakatobera mano abenzi nyina atabuchuli noziboya mukamambo kuti atugole mponawa atukauswangani ali mwihwiki ibola mu Cibalo 3 kuli babo batanachita subscribe mutalubi kuti yankaka batani ka subscribe mbubo